Malawi Brief. Mu program ya Times exclusive ya wiki ino, Wanda akucheza ndi mtsogoleri wa Mega Farmers Union komanso amenenso ali mtsogoleri wa chipani cha National Alliance Party. Iwowa akukamba zifukwa zimene sanapikisane nawo pa zisankho zapitazi komanso zifukwa zimene MCP inaluzira chisankho ndi zina zambiri. Takhalani pomwepo mwamve. Alendo athu ndi bambo Vasco Maziopa. Yes. Amenewa ndi a president a National Alliance Party. Komanso iwowa ndi mtsogoleri wa Mega Farmers Union. Nde mwabwera pano abwana mutavala zipewa ziwiri. Uku ndi mtsogoleri wa National Alliance. Yes. Yes. Ukuso ndi mtsogoleri wa Mega Farmers Union. Yes. Ndeti khati ukamba nkhani zimenezo. Komano ena mwina sakukuzwani bwinobwino anangokuonani chakumapetopeto kuku chaku 2025 mukukangalika kuti aya Maziopa amene ena makuzwani ngati ndinu munthu wa business mukhangati mwamba kuonesa chidwi kundale iyayi muli ndi chipani chanu iyayi mukhoza kukhala pa ballot mwachidule. Kodi Vasco Maziopa ndi ndani? Vasco Maziopa ndi zibambo ana awiri okwatira. Right. Kwa business mene mwanenera. Right. Mulimi komanso president wa chipani cha National Alliance. Yes. Ndi machokera ku Mzimba kwa tiye Chindi. Maka timati Magodi village. Chakwa Magido ko ndi border ndithu ndi Zambia. Okay. Ndithu. Mwina mwachidule ndingatero ndingonena choncho. Mbiri ya National Alliance mungatipa sembiri yotani kuti chidabwera bwanje chipani chimene chichi andi pano chili pati? National Alliance Party ndi chipani chimene tinachiyamba mu 2024 October November. Titaona kuti zipani zimene zilipo kwambiri zili traditional kwambiri pamaonekabe kuti apange accommodate maka generation yathu ya chinyamatayi timuoneka ngati kuti siyabe kunja kwambiri mina amatigwirisa ntchito akutigwirisabe mwina ntchito kuti tizingopendedwa mapenti tinyamule masamba tinyamule maprakadi. Zisango zikachitika zikatha ifeso amatipanga throw aku dustbin kuti we're done with them. So naona kuti pange chipani cha chinyamata be kuti nafeso tijoine nawo zipani zimene zilipozi kuti achinyamata tikhale ndi space tisangokhala ngati menu ya pa table koma ifeso should be part and parcel of anthu amene pa table pachakukhala kuti they are sharing the cake that is there. So that's why we came up ndi chipani cha National Alliance kuti wachinyamata wina aliyense kuyambira kunsanje kunkotakota kunchinji aliyense kuchitipa tiyendere limodzi. Ndi chachikulu bwanji in terms of membership? Chipani chikukula membership ndithu pakali panopa we are still working on it. We can put kuti tili ndi ma structures maboma onse 28 tili ndi kuyambira ku area constituency ma district na region tili ndi mene amanenera registrar of political parties amanena kuti chipani chikwena khalabe ndi minimum members 100 per district. So yeah, we are managing panopa we are growing. We are reaching around 500 to 800 stable membership 1000 mene tili nayo. 500,000. Yes. Anthu amene tili nawo kuti registered members athu ifeyo National Alliance Party. Nde mutayambisa chipanichi chama 2024. Yes. Mumaunika chisankho cha 2025 kapena masomphenyano anali patsogolo? Timaunika masomphenya 2025 komabe titafika chakumapeto kuja we had to take stock of our strength kuti tikulimba kapena tingoonjezera manamba ama presidential candidate. If you remember candidate 22, so if we didn't want to put number ya tipange mpaka na ifike ku 23, so zimaonekabe kuti realistically it was either DPP or MCP imene imainera wina nthawi imeneja. So if we felt like no, we don't have to munaziwa liti zimezo. Of course titapanga survey kumapetopeto kuja so titaona at the time mapanga register chipani chanu. Yes. Munkakhulupirira kuti National Alliance Party kangoyamba chisankho chili less than a year. Yes. Inube mukuza kupanga zodabwisa. Of course. Kena mutazachita survey titaona zosiyana ndi zimene munkaona at the time of registration. Of course, yes. Looking at zimene anapanga mwina Malemu Saulos Kraus Chilima, may so rest in peace, the UTM mu 9 months. If we had that hope that we can pull a surprise
kuti if he managed maiteka kuti hope imene Amalawi nthawi imene anali atatopa, Amalawi amafuna kusintha, Amalawi amafuna utsogoleri wina in 2024 2025 of course yes timaona because you understand why I'm asking you this question. Of course, yeah, I do, yes. Because you are saying kuti momwe malembesa yeah mumakhulupirira kuti I think Amalawi akufuna zimene tikubwesa Afuna ife change. which tiyang'ana kuzina mwazifundo zimene muli nazo yeah komano pasala pang'ono kuti mukapereke ma nomination papers inu simunakapereke nawo munazazindikira kuti atazazanapo kapena chanchani. So I want to understand kuti what changed significantly kuti you thinking as your register munapanga register muja the 2024 mujani mwezi wanji should be November December. okay so Yes. let's say November 2024 Yes. chisankho chili in about 10 months Yes. because tinali mu September Yes. and at the time of registration Yes. you were sure kuti no ifeyo tipanga nawo masankho amenewa. Of course, yeah. 10 months down the line you realize kuti it We was only realized supposed to that, be no, MCB it and was D. supposed to be 2 or less. Yeah, MCB and but in November 2024 that was not the case. That was not the case because as Mavekabe, you know, David Akumbuye, a professor Saima, and another professor Agura that time. So we thought like maybe we can get it to win, or maybe would not be able to compete. But a professor, you know, the game changed. Could the game Monica because Ababa Yasin doesn't lose a sin. China sina jani. And Monica Kuti, they were tired of Mara Congress Party. So they wanted to a professor. People were tired of what? Mara Congress Party. How then did you mesa munapanga ujeni? Endorse. Munapanga endorse kuti mufuna MCB bitini. That's politics. That's politics. You know, we are on air here, so we had to endorse MCP because we knew to say chipani chija chimaoneka be tiri nkati vitapanga endorse. Ifeso timaziwa kukusi tichita bwino. Pari zifuka zimene kapeleka mwina zitatu. We had tikupanga makampeni tikuyenda enda. There were a lot of fragmentations. Kugawa nikana kunali kochuruka kwambiri. Itafika even nkhani ya running mate ndimene akhala ngati naononga zinthu zambiri kupezeka kuti ena anasiya even akukhala active kwambiri. So if you timapita timaziwabe kuti apapa kumetapitako zinthu sizikhala bwino. Ndicho lingachina mina jani. Of course politics you do it you look at not only 2025 yet mayanga naso kutsogolo ku 2030 ku my elections 2035 ku my elections 2040 ku my elections. I'm still young, we are still young. No. Yes. I think if so many roma mali zemba bwana mazyoka. Yeah. Mukuziwa kuti uyu Yeah. akagwa kupompo. Of course. Ndenu mamusapota kuti mukagwe naye? Kugwa pandale palibe kuluza. Ndale there is no kuluza. Zimachitika ndijani mtaka sana pambana. Sana pambana amakhala kuti munthu uja awunikire kuti pamene tinalakwitsa ndi pati. Tikamabweraso chisankho china tizakonse pati. What do you call that process where we wapambana in this case? Yes. Ina wina ndi DPP. Yeah, ena professor. janatani. Analuza. Ndemesa mkuti mntu salusa. Kuluza kuja. Yeah, kuluza kumakhala kuti a professor 2020 tunaoso analuza. Koma now is back in power, you know. So pandale there is no loss. In politics there is no loss. Makhala kuti amatipenda sikugwa koma kuchalira ulendo. So even we knew what we were doing and we don't regret china chilosa bwana kuti we endorsed Mara Congress Party at that time. But at the time of your endorsement, Yes. mumaziwa kuti MCB sichita bwino. Is that what you're saying? Timaziwa kuti MCB No say no kapena inu no khangati nsogolera. Ndaza no sabe muna kwa. kulose timaziwa be. You know zimaoneka be kuti even tili nkati tikuyenda na MCB aja. Zimaoneka be kuti koma kunoko something is wrong. Kunoko things are not working. Kunoko sangu ejiji What was wrong? Mikangano inali yochuluka. Kusankhanaso kunaliso kochuluka kwambiri. Ampeza kuti ena amazitenga ngati kuti iwo amathandale kwambiri kusiyana ndi anthu ena. Amaziona ngati ena kuti mwina iwowo dziko lindirawo kwambiri kusiyana ndi anthu ena. Ife timayenda nawo kumakampeni pena timachita kumva chisoni kuti what is happening here? Chipani chili mboma. You know, they are not supposed to be doing maybe what is happening. My decisions ena amapezeka kuti akamachitika kumadabwisaso. I'll give an example about. I'll give an example. Yes, I'll give an example. Muntu wa fresh. Yes. Mukujoina into this space. Yes. Yandale. Yes. Nde mukazichita associate ndi munthu wokuti nokha mukudabwa kuti zimene zikuchitika. And how does that then affect your brand, you know, you're going forward? Was that a wise decision? If you look at it today, mukamayangana so panopa. Yeah. Was that the wise decision kuti you associated ndi anthu kuti mmene mukunene apa? Yeah. Akukangana akutani inu mwabwera kumene. Yes. Ne mukaziphatikiza kumene koko. Muzipuputa bwanji matope amene akupakira anthu amene wawa kuyenda chitsogolo. Good question. Abwana ndale, it's a game of calculations. You calculate. You don't look at just now. You look at zaka zimene zikubwera kusogolo. Mara Congress Party inaluza inatuluka mboma.
koma they have a huge following. Alinda anthu amene amakonda, alinda anthu amene amatsatira. Panopa kunja kumene zinthu zikuyendera, amene zinthu zikukhalira. Some people are even voicing to say bora jana jogaja. Some people are saying that. Okay? So if tikupanga timadziwabe kuti DPP imaoneka be kuti iwina. Koma we looked at to say okay, kodi a professor zaima so 2030 sazaima kuzakhala kuti ba professor. Ku DPP kuzadzuka makandidate ena. How could I or how could us the young ones kupita so ku system yetu zetu ukuku even competition kuti kalo kena kumene kuja ikativuta tikapeze ma numbers. So we are doing looking at so utogoro. Yes. Munapanga ko benefit chani paipo pa mefrandi Mufuna okay. Okay. Association yanu ndi MCP. Yes. How has that benefited you today? Endorsement jaita chitika tu. People watched globally. Itoyambirira. Akabirika mepara Dr. Jagwiracha ku BICC kuja. I mean, that was a big opportunity for our party. Because napereka mwapita noka. Tika napereka ukapita noka. Mazopa, yes. Anthu amene amaonera Jagwira saka nako nyani? Inu maona ti manamba zimene mapeze kwa BICC kuja ndimakhala limodzi kumene kuja. 1 2 maona so kuti anthu amachita people were choosing. Kuti tuona ku candidate amene ali ndi support yambiri ndi kuti. So benefit imene tinapeza kwa kumene kuja. We are no longer at the same level imene tinalili tikupanga National Alliance Party. Panopo we are different. We sana pereka drama. You can go find out, you can go investigate anywhere. Sana endorse chibani choti chili mboma. Mwina aka na wina. Mwina aka na wina. Yeah, ndio imeja pesa ndamya amende sampika. Simuna bindule. Ndarama sana tipase ndarama ina iliyose. No coin. There is no record. You can investigate about that. You are a journalist. Koma mwina aka na wina. Mwina ndikanakhala nduna ya Chinyamata ndi sports ya Kifaja. Ona tandizana nanga siti na kapeza manamba zaja wina ndia a token of appreciation. Ajisada tandiza atu 2019. Achis. Koma asana omyanthedu uje. How do you compare beans and maize? Achis ndi maziopa, how can you compare the two? Beans I'm young and fresh. Chimanga ndi nyemba. In that example, nyemba ndi ndani mene mumu chimanga ndi ndani. I think can you because you cannot compare a young energetic reader like me to Professor Chisi. No. Maybe benefited in one way or the other. Maybe if we go find out, maybe benefited. Anyway, but maybe Maziopa could have been the Minister of Youth and Sports. That's what you wanted. If we had won, if the MCP had won, and that's what you wanted. Not promising. Normally, when you are working together, there is an arrangement that you make to say, okay, fine, if we win, this is what you become. So in that arrangement, yes. I'm saying maybe. Yeah. So maybe. Of course, that's what I wanted. I've always wanted to be. So you knew that's what I wanted. Yeah. One of my conditions, of endorsing MCP at that particular time was that you were looking for a cabinet position. Sure. Exactly. And you actually picked which one you wanted. Of course. Yeah, and sure. they had agreed to it. Of course, in gentleman's agreement, we're talking, we're campaigning, chatting. Yeah. So munkafuna ukhale nduna. Nduna ya Chinyamata. Ndebeba this is nice. This is nice. You know, there's always next time in politics. Kubwera 23rd. Pepa. Mupya tima kuti mwina kapita ku DPP mwina mwezi zitate. Of course, there's no regret. Kuti sizinateke. You know, in life, one thing that as men we don't have to do is to regret any action that happens to us. Life must move on. Chifuka madzi akataika saoleka. DPP inawina ndipo tipange congratulate Professor ndi team yose imene they campaigned better. You know, they had a better strategy. They were well organized more than maybe team mate naliko ife. So tipange congratulate and tufuna tibomali liende many Malawi akufuna litaendera. They campaigned better. They campaigned better. How better was they? Amafunsa atu. Munandisowa mwakhaula muzayambiranso. I mean, those questions that particular time they were making a lot of sense, you know. Malawi, you guys is saying 3 hours compared to somebody who is asking 3 questions. Yes, they're not saying you know mukamaberekana bazakhala 500,000 kwa jaya and amaseka amati look at what is happening here. We're talking about the future. You didn't believe in that? You know, I can't say I didn't believe in that because I was part and parcel of Amitna Banga and Dosaja. We believed in it to say after Gwina, maybe things would have been implemented. But otherwise, Zinaruzika, Zinataika. I think it's time to us to focus on Azakutogor.
So how are you doing that? Mwanena bwino pamene kuti to focus na kusogolo. Yes. Mukutani panopa? Pakali panopa we are no longer with Malawi Congress Party. We are on our own as a party. We are working. Mgwizano wanu unali wanthawa unali wanthawa yachisankho ija. Basi. Kuti mukana wina mgwizano kanapitirira. Ukanapitirira. Koma chifukwa munaluza. Tinaluza. Bandi nagana zida. Nanga tizipangaso chani poti Misa mkanatolera naso. Tolera naso bwanji. Kuta tagwa limozi ti maziwa abe kuti tigwa ndeta agwa limozi teni tizuse tisase matope tiendeso limodzi. Abwana mkaruza chisankho kuti charuzika makhala ngati nyumba zikuyaka moto yauku. So what do? You concentrate on kuthimisa kaya nyumba yako naweso kuti moto uja out. So us as a party, we've moved on. We are doing things on our own. We also believe Malawi Congress Party, they have moved on. They are doing things on their own. By the way, National Alliance was the only party many inapanga endorse MCP. It was the only one. Yes. All parties decided, all parties refused to endorse them. So we're the only one. But now they are going their way, we are also going our way. What are you doing now? Now we are building the party on the ground. We are working on a number of things. We have teams, as I said, from Chitipa to Sanje, Kota. We want to come stronger in 2030. I want to come to compete, not just to add numbers. Malawians, even as at now, a lot of them have lost hope. People are hopeless. People are looking for leaders, to say, we need a leader. We don't have? I think that one, let me not answer that one, but Malawians are looking for a leader. Yes. Tikabwera mu program, no? Yes. Timabwera kuti tiziyankhula na zinthu. Okay. So mukunena kuti. Yeah. Ine njijewa kuti Amalawi ambiri amene akuna program. Amalawi wafuna mtsogolera. Yeah, ndende kufusa. Amalawi wafuna mtsogolera. Kuyambira pa ward level, constituency level, at national level. Malawians are looking for leaders. If you look at the problems that we have today, our main problem is leadership. Yumatani. Utsogolere ukakhala kuti vision yake mwina ulibe care and concern for the people. Anthu amavutika kwambiri, anthu amalira kwambiri. Pakati panopa Malawi tikulira kwambiri. Pakati panopa Malawi tikuvutika kwambiri. Ndrama sikupezeka bwinobwino. Katundu akukwerabe. Mafuta akupezeka lero, kupezeka kuti athaso. Lukati alimi mene moyo mene akudutsamo. Mbewu mitengo yambiri sili bwino. Look at fertilizer mitengo, they're just skyrocketing. So Malawians are looking for a leader or leaders who have the care and concern for them. Civil servants, misongo, too much. Okay. Yes. Ndieno ma leaders amene wali kuti. Yes. I'm one of them, yes. They are out there are many. But I'm one of those leaders that I believe if we stand up, if we join forces, we join hands, tikoza kuthandiza kuti dziko lathuli tisamachulidwe ngati cheya kwa maiko osauka mene zinthu zilili yapanopa. Inu muzitenga kuti niyo ndiye msogolera amene Amalawi akufuna. Amalawi mwafusa? Timayenda, timalankhula ndi anthu. Ndikubwera kuno ndakumana ndi anthu angapo, ndakumana ndi anthu ochuluka. Amafuna kuti magale ma 5,000. Not asafuna ma 5,000. Amalawi ambiri sakufuna ma 5,000. Amalawi ambiri akufuna involvement yabwino ya business. Amalawi ambiri akufuna ma salaries abwino amene akugwira ntchito. Amalawi ambiri akufuna mitengo yabwino ya mwina zakumunda zimene iwo akulima akukolola. Amalawi ambiri amene ali masukulu akungofuna mwina ma scholarships kuti athandizike apange masukulu. Amalawi ambiri akufuna ngongole za ma business amene akupanga ma business. So timalangula ndi anthu, timakhala ndi anthu every day. People are talking. Mukunenazi. Yes. Ndaziwerenga zili mu mfundo zina za chipanizano. So tisikambirana bwino kuti mvesese. Yeah. Alipo mtsogolera amene abwera mdziko munomu kunena zosiyana ndi zimene Malawi akuzifuna. Ine mukandifunsa ngati ogwira ntchito imene ndacheza ndi anthu ambiri amene akhala mpando umene komanso mpando yosiyana-siyana. Amanena mmene mukunenera. Amalawi akufunika munthu ngati ine. Ife mfundo zathu ndizi. Uyankhula nkosavuta bwana Mazopa. Yes. Inuyo zina zimene mukunena pamene papazi. Kazi zimene mukunena kuti ayi mufuna muzipanga mabasari. Yes. Mukunena kuti inuyo kuti mukhale mboma ndoti mukweza malipiro anthu ogwira ntchito 80%. Of course, yes. Then no khano mukuzanena kuti muchosera msonkho anthu ogwira ntchito 20%. Of course, yes. Do you know kuti Malawi pano pali ndi ngongole zingati ngati dziko? About 26 trillion. Yes. Do you know how much tax we are collecting as a country? Yes. Kuti ndosakwanira. Yes.
now inuyo mukamanena zimene mukunenazo mukungonena kuti zizimveka bwino mkhutu mwa anthu kapena muli ndi formula yoti mukhoza kufotokoza zoti ivine titafunsa ma economist independently kunena kuti zomwe akunena mazo pasi kuti with our debt hovering around 28 trillion with our taxes not even enough to pay for the most basic things, then you want to increase my salaries and to 80%. Of course. At the same time, yes, you're decreasing their taxes by 20%. In the end, you are a magician. Now, make me understand, how are you gonna do this, considering the other factors zimendalinasi? Mungaziende sebwanji kuti chuma cho chende bwino kwambiri. Nkubanga achieve zimene mukuniasi. Choyambirira bwana Wanda, Malawi ali ndi minerals ochuluka kwambiri. Okay, tili ndi cobalt, tili ndi uranium, tili ndi zinc, tili ndi diamond gold, sapezeka so zilipo nziko muno. Koma problem imene tili nayo ngata Malawi, we are thinking outside the box instead of thinking without the box. Okay, tikudalira kwambiri kuti chilichonse tizichita kubwereka, chilichonse tizichita kupemba, chilichonse tichite kudura anthu misonkho, kuwabweteka, kuwakhapa, kukama ng'ombe imene yaonda kale libekena kale konse. Why can't we go for our minerals? Minerals atu ndochuluka kwambiri. Titati ayamba amenaja kuwapanga extract ndi makampani amene ali abwino osati ma deals amene tikuona akuchitika pakati pakumanena kuti boma la Malawi 15%, ena amene akubwera akunja 85%, kenako akutenga masampo angotengedwa ambiri mpaka na for 2-3 years angotenga masampo ndi bwana chachikulu tini ma minerals. So ifeyo we feel kuti dziko lathu masampo ena matengedwa 2 to 3 years akupita kuti matengedwa ndipo mali panga support liche not bomba limene panga support locally. Yes, I mean zinambira kutali but I just wanted zinambira kutali, you know, tinandika kayerekera sina bwere ndi boma la tonse aransi 2020 inamba kalikati kwa nthawi. Yeah, yes. So maminos aja amene amakhala akutengedwa aja ndrama zake zimapita kuti bwana, we've seen anthu akulowa mboma onda, alright, akalowa amene muja kamatulukamo khosi ndi mutu kuti zili pati mbira ndi msana osadziwa kuti zili pati kuoneka kuti ndrama zambiri zimene zimapezeka kapena mabizinesi amene amachitika zimadibwa ndi atitsogolera. We are not thinking about an ordinary Malawians. Alright, so andamalo amboma ali ngati amaziwa pachonji kenaka khosi ndi mutu osasiyanitsa kuti zili pati ngombingo mbina ndi msana osadziwa kuti zili pati. Alright, so amera njodo ukuskombingo so drama za Malawi. So ndikuona ngati kuti titapanga maminerals athu amene tili nawo ku Malawi kunoko kuti amene pakhale chilungamo. Alright, Burkina Faso, Ibrahim Traore is doing it. It's happening in Africa. Burkina Faso is doing it. You know, the country is doing better now. We need leadership ngati yachina Traore ija, bold, decisive, komanso yokonda anthu. Are you bold and decisive? Very much. When you were making a decision to join with MCP, yes. Was that bold and decisive? I was bold and decisive. I don't even regret. Alright, I don't even regret. No, have you seen me maybe jumping? Okay, because DPP now is in the government. Chief, I'm getting there because you admitted yes, you made a wrong decision. Kuti munasakaniza ndi anthu ndi mazuwa kuti sakupita kulikonse. Timu ija imaoneka kuti sikupita kulikonse. Amakanga zokangana. Timu ija kunali zokangana zochuluka kwa. Now, on whose interest was that decision made? Political interest, and again looking at but you understand why I'm asking you that? Very much. Because you are comparing your kuti zimena kupanga nzatu achina Traore and you said kuti Traore is bold and decisive. So you think you're bold and decisive the right way? Because you can be bold and decisive in the wrong way as well. True. So I agree with you. Where are you? I'm bold and decisive in the right way. Coming here facing Malawians, I want to tell Malawians kuti, you know, kuna the president wa China, President Deng, ananena kuti mtundu wa mpaka uli benchito as long as mpaka ameneyo akugwira makoso. I like that. I've quoted that so many times, Naneso. Like that. The color of the cat doesn't really matter. As long as the cat is able to catch mice, that's what matters. Malawi today, yes, Malawi today. Okay, I'll be a bit controversial. We've had, I think 6 presidents or so, 2 from the Eastern Region, Dr. Muluzi, Dr. Joyce Banda. We've had 2 from the center, the late Ngwazi, then Achakwera. We've had 2 again from the south,
the late Professor Bingu and the current Nkurukuta Moyo. We have had none from the north. I think it's time Malawians have to look north. But you've just said it doesn't matter the color of the cat. That's where now this comes in. People have been saying kumpoto sungajoge mtsogolere. So I just want to emphasize here on a national TV. Does it matter? It doesn't matter where it comes from. Of course, I thought you're using of analogy. That analogy I was using to say now we have to try north. Let's try north now. North ujogera mpaka wantundwanje. TSG kumpoto, TSG dada kumpoto. Chifanya vichi. TSG president wa kumpoto. Chifanya vichi. Ata esgapo kose vigawa vyose. But so your analogy of saying of course. It doesn't matter the color of the cat. Then we shouldn't be saying where the president comes from. Now the cat, as long as we find the right guy. The cat has to come from the north. Why? What makes you think that this cat is from the north? We see now how this cat will try to catch the mice. You know, we have so many problems here. Makoswe ajuruka kwambira umphawi. Majuruka makoswe mnomo. Anthu ambiri tindi ngongole. Tikulephera kubweza ngongole makoswe angongole. Anthu ambiri I tell you makamaka azibambo. Tikamajoga pakhomo mama wa madzulo tikamabwerera. We are stressed. We are depressed. Why? Zinthu zikuvuta economy sikuyenda. So I'm saying now it's time Malawians, you know, of goodwill. It's time now. Then tigwire kumphaka wa kumpoto. Agwire makoso. Oh. Yes. And you are that mpaka. Mpaka wa kumpoto wake ndino yo? No, there's so many. So I think for now Of course I'm fit. Of course I'm fit. What makes you think? What makes you fit? Sorry, I beg your pardon. What makes you fit? What have you done in your life? What is your track record? Oh, okay, good. I love that the track record thing. My president Rosa Metakara now. Very good track records. Very good. Ena amajokera kwa kutika. Ena amajokera kwa kutika. Inu muona kuti Malawi akufunika zimene mukufunsa zoti tufuna track record. Tikufunika mtsogolere. I mean ali ndi care and concern for the people. How do you see? Where do you get that care? You know Samara. Nakulira kumudzi, ndochokera kumudzi. Mavuto akumudzi onse ambira amene kumudzi timadutsamo. Ena amene amalipira wanachokera kuti in your words ngatata lipira amachokera kuti. Anachokera kwambiri town. Anachokera kwambiri ngati ndani? Atisathure maina. Koma anachokera kwambiri town. So munthu wakumudzi akamalira kuti akusowa sugar. Munthu wakumudzi akamalira kuti akusowa mchere. Munthu wakumudzi akamalira kuti akusowa matches. Munthu wakumudzi akamalira kuti akusowa sopo wa Azam. Akamasowa soya pieces. I understand things better because I'm coming from that background. All right? Wamasi akamalira kuti akusowa school fees. I understand I'm coming from that background. Munthu wina wa business akamalira kuti akusowa mpamba wa business. I understand I'm coming from that background. Zinthu zikuvuta abwana. So tikufunika mtsogolera amene anthu akuwamvetsetsa, anthu akuwakonda. We need leaders who have the care and concern for the people. Not zimene mwinati makhala zikuchitika panopa zikumaona kuti anthu zinthu zikuwavuta kale. Then you go makapazaso mavuto ena mpaka anthu matawa makomo chikwacho tikuwafusa ngongole zija zoti kana anatenga anthu akulephera kubweza mpaka na kuwapina kuwavuta. At the end of the day tupanga punish my citizens. So as I'm saying, I want to repeat. Azibweza. How else do you ask somebody kubweza ngongole ngati they are not willingly? Because mundu sanga kufinya if you're willingly wanting to pay back. Anthu amamba kukufinya ukakhala kuti kuchita utambwali. Because you can't just be eating ndalama. Ukakakongola munthu. Ole nenda kongola ndama yanu. True. Ndikhale munthu ndekha. Yes. Ofuna kupasani. Koma ngati pa umpandekha. Tagwirizana masiku osindi kupereka. Ine ndikakudandaule niyo mukagwisa ntchito mphamvu kuti ndipase ndama yanu. Pali zinthu ziwiri. Zinthu anthu mmakhala pansi nkukambirana. Zinthu mmakhala pansi nkuvetsetsana. Who must make that approach? Chifukwa inu mufuna kukhala president. Yes. Ndiyeno anthu mwakongoza ndalama zaboma misonkho ya Malawi. Of course. Ndi anthu aja sakubweza. Nda amene ayambe kukhala pansi ndi anthu aja ndi ndani. Anthu amene atenga ngongole aja sakudziwa iwo kuti atenga ngongole zoti tikabweza nzathu sakatenga. So they must make the first move iwo. Chifukwa tisamabwere pano kumangonamizana kuti ikhala ngati kwa tikuonesa zinthu zabwino yet anthu amene tikukhala ngati kwamvera chisoni onda anthu amene akulakwitsa. Abwana Amalawi mwanena kuti dziko lili ndi ngongole 28 trillion. Amalawi tilipo about 22 million. Mpange divide 28 trillion. Aliyesa ndi ngongole. As I'm talking, even inuyo bwana, somebody you are owing. Koma chimene chimafunikira amene mpanga naye ngongole yake uja. Mukamuza kuti ndilibe let's restructure. Na pamene popo ndi mangwa kuti munthu ine amene ndinakongolani. Ndikampeza amene anandikongoza uja. Koma ndikangokhala pay. Can I blame somebody amene akugwisa ntchito mphamvu kuti azatenge ndama zicha? Kwathu kuno timagwirisira ntchito ndale osati mphamvu ndale.
alright, timagwiritsira ndale akachoka awa akuoneka tamapanga associate ndi awa, let's victimize them. Chabwino. Bwana, let's not forget dziko li kuti tilimange economy kuti iyende bwino, it needs everybody, even munthu wa misala. It needs everybody, even munthu woti of course atani wamisala amakhala example mmauza wana kuti msamasute chamba msapenga ngati amene uja. So inotino muyambala ndi marasta, muyambala ndi anthu amene amajahili. thank you so much. Bwana, inu pakatipa ndithu munali modzi mwa anthu amene munatchulidwa My defaulters kuti munatenga ngongole zokhuza mega farm. true. Ndezi nakuvutani kubweza adawerenga mayina anu nyumba ya malamulo ndi munalemba iniyo kalata kufuna kutengera nduna mpaka na kukhoti kuti akupepeseni chifukwa kunyazisani. Ndimafuna ndikufunseni, kodi Mega Farmers Union ndinu ma mega farmers ang'ono kapena akuluakulu? Inu munda wanu uli kuti ndi waukulu bwanji tisanafike ino za ucheya wanu? Ndathokoza kwambiri. Ndi ma mega farmers akuluakulu osati ang'ono. Yeah. Ndinawo so koma mgroup mwanu ma mega farmers ang'ono? I don't think tili nawo chifukwa tambira amene ali mmenemo, even mukaona ndalama zimene anapanga default kapena tisatengere ndalama, titengere piece of land mwali nayo pamene akulima. Because for you to qualify to be a mega farmer, yes, ndekuti wena ukhala ndi ma hectares oposa 1000. Now, but then it was 20 hectares then. When you failed to apply, it was 20. Maybe. Yeah. So inu mega inu muli ndi malo akulu bwanji? Ine ndayo imene nali ndi 70 acres, 70. Yeah. So imapanga imabwera 70 hectares imabwera mu around 30 hectares because imapanga paja 2.5. So munthu amene ali ndi less than 100 hectares akuzo khaso mega farm. Of course. Ndawo imene amati 20 hectares a mega farmers unit ndi amaika amati amanena kuti munthu yo ndibayekha kapena mabwera pamodzi kuphatikiza maplot anu aja kupanga ngati mega farmer. Atatulutsa advert yawo imene inatuluka cha 2024 ananena kuti alese paikha ukhale ndi at least a minimum of 20 hectares. Then mundi 70. Of course. Munda kuti Kasungu kwatiye lukwa. Mazajani. Chimanga, soya, ndi ntedza. Chabwino. Ndithu. Ndi mudakhala pamodzi anthu amene wacha. Yes. Munabanga union. Napanga union. Union inabwera after mayina athu atachulidwa ku parliament kuja. Kodi union yabwera nthawi imene inabwere? No. Union inapanga image inatuluka pa nthawi ya crisis because mayina aja atachulidwa lonse tinali odabwa kuti ife timayembekeza kuti tisaftamangire. So union yapangira after. Alright. So I want to understand now process. Inuyo mutapita kuti mukufuna mupange nawo access. Yes. Ngongole za mega farm. Zimayenda bwanji? Anatulutsa advert. Aliyese amati tipange apply. So timapanga apply. I remember that time anthu amene anapanga apply 2152 amene anapanga apply. Anatengapo muchaka cha 2000 2024. Muchaka cha 2024 munalipo anthu anga 2152. 2152 amene anapanga apply. Okay. Amene anapanga qualify 952. Chabwino. Yeah. Inu munali gulu la anthu ochita qualify. Gulu la anthu ochita qualify. Inu munatenga kuzinga? Ine natenga ma inputs okwana 34 million. So ngongole anu pamodzi inali 34 million. Inali 34 million. Komata ikako interest inakwana 39.5 million. Chabwino. Yeah. Okay. So titapanga apply mega farm support unit amakayendera minda ija. Wina aliyesa makamuyendera kuti apange verify. Ndizoona di. Anakapeza kuti zinthu zija ndizoona aliyesa mamuyendera. Alright. Atamuyendera anatipasa ma documents oti mwapanga qualify. Ma documents amenewa mukapanga redeem my inputs la mbewu, mankhwala ndi fertilizer. Now so samapereka ndalama cash. Alibe amene anene kuti analandirapo cash. Amalandira anthu kuzira mu zipangizo za ulimi. Yeah. Komanso anthu ena akhala kusokoneza pakatipa kumati tinatenga ndalama kunifi. Yeah, ifaike tabwera pano paine mwendo unapo ndakamba pozanifa. Simunakambe zanifa. Yeah, so amene amakamba zanifa asiyeni. Okay. Ina amene ndikamba nani ndikuwalondolera anthu yes. Kuti malon okhuzana ndi mega farming. Yeah. So tinakatenga ku ujeni ku bungwe limene mati chani Mike. Yeah, sure. So tinakatenga my inputs. Now challenge imene inalipo ndiyoti my inputs yokuti titenge timatenga mochedwa.
komanso anatipanga promise kuti mene midai mwapangira qualify tikupasani insurance in case sikubwera mvula, tikupasani mechanization ma tractors oti mkalimire kumunda, tikupasani ndrama ya farm manager oti muzimulipira mpange haya farm manager wakubunda, tikupasani ma operation cost ndrama zoti mugwirisire ntchito. Koma none of these things were given to all of us. Nandira Palibe. Ndemu kuti nani were given. Okay, so palibe amene analandira. Okay. Now chaka chomwe chija tinapezeka kuti mukulandira kwathu ma inputs ambiri mwa ife timalandira mochedwa February pamene tinkalandira mina ma fertilizer even mbewu kumene mvula ija ikuvutaso. ndemu chimene munalandira ndi chani osakana kuti sitinakathe kukana chifukwa tinali mu contract mujatita lowa kale ife we had hope because anatuzaso datipasa machines ali irrigation kuminda kwathuko kuti atipasa mutaona kuti nthawi imene magwirizana kuti akupasani zinthu yachedwa. How could you continue kumakhulupirira? we were tinakhulupirira because timatu panga deal ndi boma komanso timatu panga deal ndi anthu amene ali ndi support yokwanira bwino. Okay. Chifukwa amatiuza matira anatonse timapita kukatiuza budget ya chimenechi so much billions and 38 billion that was. So if timaona kuti ngati akutiuza kuti pali budget iyo khazikika zonsezi zilipo maybe they will take care of mavuto amene angakhalepo but they didn't. And ena amene anapezeka kuti adzala amabweranso kuzatiyendera m'maminda muja. Maona? Yes, of course ndadzala. Amabwera kuzayendera m'maminda muja mavuto nkumaona kumapanga rekodi nkumapita. Pena zikakhalapo zisanabwere timalembera kuwatumizira kuwajambulira. Ndi amanena kuti ano msadandaule. I remember there was even a meeting imene inakachitika Kurumpi ndi honorable Akawale anduna anakumana ndi alimi Kurumpi anakauza kuti mavuto amene mukumana nawo tikuwadziwa musadandaule musachite mantha ife ngati boma tikupangani support. So anthu malimba mtima ndi zimene zimachokera ku boma at that time. Now mukatenga mwachisanzo iyo mwati munatenga katundu wa 34 million. Panacha ndicha? Panali mbewu ya chani? Echimanga. Then panali mankhwala. Mankhwala so achimanga? Achimangaso. Then panali fertilizer. Ekani ndi urea. Ndizimene zimapangisa 38 million. Ndizimene zimapangisa 34 million. Munagwirizana kuti muzabweza bwa? Tinagwirizana kuti tikakolola bwino chilichonse akatipanga support imene wanalonjezera. Ife titenga mbewu tikaisiya ku NFRA kapena tikaisiya ku ADMAC. Mbewu kapena zokolola? Zokolola. Zokolola sorry. Zokolola tikasiya ku NFRA ndi ku ADMAC. Iwo kumene kuja akagula pa 1350 kwacha per kg. Chabwino. Ndrama yotsalayo akatibwezera. Akachosako ngombe yawo ija. Ndiye zinachitika ndi chani apa mutazala? Zinachitika titadzala ena tinakumana ndi ng'amba panalibe chimene chinachitika ngati ineyo. Ino munabwerako chani? Nabwerako zero. Olo chisongoto. Chisonongo zinalipo koma nanga ukatenge sono kumapita ku NFRA kumapita nazo kwa makuchitira kuti zero wake ndo wati. Zero wake anali kapena zero kuti china munango ojanoka. China chinangopezeka kuti chinali chapang'ono kwambiri. Now anzathu amene anayeserako kuti apezako amapititsa ena pang'ono zinayenderako koma ndale itasintha ADMAC ndi NFRA anapezeka kuti acheka nkumauza kuti mbewu zanuzo amene zokolola zanuzo mbwerere nazo kaye tizakuuzani kuti zabwere nthawi yake iti. Ndi panatenga period yoti mpaka na zina zimafumbwa. Panatenga period yoti mpaka na alimi anamba kuluza hope kuti I invested something, I wanted something out of it. Ena machitenga so zokolola zija kumapititsa even kumavenda kuti mwina to just cover up for my cost ena amene anali nawo. Now tili nkati momuja moti mwina boma limene lasinthira atiranitsa alimi tikumane. Ndi pamene tinazangodabwa kuti kwamba kutumizidwa ma demand letters, ma debt collectors, kenako maina achanamba ukachwidwa ku parliament kuja kenako maina anapita mu social media. We are shocked kuti we never had that time yoti mina kayandea nduna kayanda ku maiki kayanda ku mega farm support unit kukambirana. How do we go about that problem? Abwana palibe mulimi amene anakana kuti sabweza ngongole manager and ena mayembekezera kuti mwina akatiitanitsa tikanene kuti what if you wait for us mwina season inayi whatever we might get tipange ku cover. Ndizo tunaona kuti panalibe boma la sintha
panalibe engagement ina No iliyonse any imene other inapanga engagement imene engage anthu inachitika kuti anthu pakati pa awa alimi anatenga ndi ndalama boma. Yes. kuti apange ulimi. Kodi ali pati nkukufunsani? Panalibe. Munazangozindikira mayina Mayina atuluka ku parliament and aliyense tikamayenda kungoti tchula kwakuba mbava. Ndiye chimene chinakupyesani mtima ndi chani? Chifukwa mudalemba ndithu kuti mufuna kusumira nduna zimene anthu amazana kuti ya simungasumire chifukwa iwaja anali privilege nthawi imene anali parliament ikukumana, so amayankhula zimene zija under that privilege. Of course. Chimene chinapyesa mitima alimi ambiri even mpaka na panopa alimi osikuti mitima yawo inazizira ndiyo kupyabe. Ndichoti nchifukwa chani amaiki zinthu zoti poyamba timakambirana amatitanitsa kaya Mega Farm Support Unit sanatitanitse bwanji tikambirane kaye mwina zinthu zisanafike pamene zinafika pacha. 2 iwo amaiki pali zinthu zimene anatilonjeza ife kuti atipatsa ngati mulimi sanatipatse. Nchifukwa chani ifeyo mwina sitinathamange nthawi imeneyo kupita ku khoti kaya kumaya rutsa amaiki aja. We kept the discipline because we knew to say zinthu zimathandi kukambirana. So alimi chimene chinakhumudwitsa kwambiri, chimene chikuwakhumudwitsa kwambiri mpaka na panopa, engagement panalibe. Engagement jekanakhalapo sikuti zinthu zikanafika kuti mpaka na masamba a mchezo mpaka na panopa mascammers kumatenga manambers athu kumatiyimbira kuti account ndi imeneyo tatumiza ko 200,000 ngongole yako ija ioneka kuti tiyisuntha tiyisintha. Inu ndalama ya boma munthu angamati tintumizire mu account mwake yawo ya personal, ngongole ya boma munthu azimuntumizire kwa Airtel Money, zimachitika zimenezo. So alimi ambiri panopa is like we have been exposed to danger, we have been exposed to mascammers. I can even add kuti ambiri panopa mabanki kaya kuli koso umene abwerekesa ngongole akuti bweze because our names have been submitted to credit bureau yoti awawa they are not fit. Awawa ni mukanakonda zikanakhala bwanji? Tikanakonda pakanakhala kukambirana pakati pa alimi andi boma. Tikanakonda pakana kufika ku boma kukapempha kuti ifetu sitikukana ayi tidatengadi ngongole zimene zolinga zathu zidali zabwino koma teni tipange engage tipeze. Have you made that effort kapena you are waiting for government to approach? Abwana munthu akamatenga mwala makumenya kunkhongo ki afuna kuti akupe. Ifeyo chimene tinaona pamene paja tinaona kuti aboma sakufuna engagement ndi ifeyo amene akutitchula kuti ma defaulters because panopa tili ndi mantha timaopa. All right, chimene tikuopa every day we are getting my phone calls kuchokera kuma debt collectors, we are getting my phone calls kuchokera kuma mic ma demand letters. Aboma they are not forthcoming kunena kuti kodi gulu lija 800 aita nene koma iniyo ngati union yokuti yabadwa chifukwa cha vuto limene. Yes, and anthu akukhulupirirani. Yes, ndiye chikufuna ndi chani kuti union mutengane ndikupita kandi ku mic iko ndikupita kuti mukauza takulako kodi ife to sitikuthawa ife sitikukana ngongolezi. Yeah, koma mukungopanga complain kuti mukulandira makalata mukulandira even mafoni kwa anthu ena kuti mwina kuti moyike ndalama kujeni kwawo kumipamba kwawo chanjani, which you know at that level kuti boma singatolenda machoncho. Why don't you approach government? Or chabwino, let me give you that opportunity, talk to government. Chimene tingapemphe kuboma ndichoti alimi the backbone of the economy. Tisaphe ulimi ku Malawi chifukwa choti mwina chandale ya mbuyo. There is room. Atati alimi onse tabwerani tilankhulane tikambirane solution ikhalapo. Vuto limene lilipo ndioti if we are already in the public domain kuti ndife anthu akuba, our names must be cleared. We are not thieves. Tikanakhala mbava sikanabwera pano pa national television. Tikanakhala mbava sikuti bwezi tikanasaina ma agreement ma contracts amene analipo. For your own information, chilichonse chimene tinalanga pamene paja panalibe poto agreement yonena kuti ife tikuyenera kumabweza ndalama direct kuboma. Menda nenera timayenera kubweza zokolola. So abomawo akuyenera kupanga realize kuti ife tikuyenera kutenga zokolola tikasiye zokolola. Osati izimene zikuchitika zoti pazibwera ma demand letters, ma debt collectors. Pano ma demand letters ali chani? Ati mbweze ndalama? Akuti bweze ndalama, akumapereka ma account number ndalama mutumize uko ndalama, mutumize uko ndalama, mpite mkasiye ndalama. The agreement was not money, abwana. So boma they have to rethink their strategy. Koma alimiso ambiri panopa because of what we went through, the trauma, the depression, the stress. My business atitera. Trust ya anthu akamationa aliyense akamati mbava akuba. Anthu ononga, anthu osokoneza. Munaja misonkho yathu, you know. Ndi zinthu zoti ambiri zapangitsa kuti mwina abisale. Ambiri akulephera kuyenda.
ambiri akulephera kupanga ma business anthu ambiri ndalama imene akupanga demand yakuti ibwezedwe anthu ndalama alibe abwana economy sino membership yanu yes ya anthu amene muli nawo mu gulu limene lili ma mega farmers mukwadziwa onse kapena musimungapange anthu akamakuonani ambiri akumakuonani ngati ndinu anthu andali you are more of politicians than farmers komanso mwina ma politicians amene munali mwina ndi mwayo kuti munali ndi maobale ndi boma lapita lija nkulakwa kuyang'ana choncho sikulakwa mega farm ija itapanga advertise analipo ena kuti pano pali kuboma limene likulamula timakumana tikuwadziwa tili ndi mayina sitingatchule for the sake of respect koma tikudziwa zoti auja anatenga even list imene inatuluka ija pena pake bezi madabwitsa but awa anabweza liti awa zinatheka liti so pali anzanu ena yes ma mega farmers ang'ono kandi medium kandi akulu amene akani make amene munatenga nawo zipangizo kuchokera ku bungwe la Mike kwa panopa ali mboma la DPP of course pa list paja mu group musimu naonepo ndi madabwa kuti awo adabweza liti ndechikufuna ndi chani kuti zimene kunenazo kuti okay so you've asked for that engagement but I was asking you a question kuti iniyo mukamaona you think kuti these are true farmers kapena these were people that looked at this as an opportunity to try and do farming funso limenero ndiliponye ku Mike iwo pamene ankapanga approve amene ankatipanga approve amationa kuti ndi ma true farmers kapena ma fake farmers why were they approving by if we are ma fake farmers tiponye ku Mike amene akumatilembera ma document and makarata amene ankatipanga approve kuti we are fit but you want to be so tiaponyere iwo be president one day of course so you must be honest with me here I must be honest yes because one day yes it's going to be your government handling such issues yes and we'll handle these issues in a very different way. We will not handle these issues the way they've been handled. We will respect the farmer. Are these people, including yourself, yes, true farmers? Kapena you can separate. Kuti ena wadi ndalimi, kuma ena it might be difficult for you, even as their president, to prove kuti they are true farmers. Be honest with me, please. Great. To go by, mena napangira ma approvals, Mike. Everybody who qualified was a true farmer. Is a true farmer. Everybody qualified by their approval. Everybody is a true farmer. They approved. They disqualified. Now that you are the leader. It was 2001. Now that you are a leader. Yes. Because when you're leading, you must know the people you're leading. Of course. You can't lead a group of people you don't know. Have you done your own assessment, not Mike's assessment? Your own assessment to say, what in name Nantimaza Kadi ndi anthu ena age mgulumu, kuma yankhulira eti zolinga zawo zinali zina. Have you done that? Of course I've done. And you're satisfied with all the people? Currently we have the documents for everybody. And chokusangalatsa kwambiri choti ambiri amene tili nawo ndi anthu akuluakulu kwambiri. Ena nayamba maulimi ma 2000. Ena nayamba maulimi before iza mega farm sanafiki. Kutenga ngongole ya mega farm jakanali koyamba moyo wawo. Zitachitika za maina zija ambiri they are very shocked. Nakadziwa sinakatenga. So we've done the assessment. All samene now, if amene now analima. All samene now. Ena namba kwa even kubweza kumene. Ena they were even cleared abwana pano ndi pa air pano. We have my documents. Anapanga clear ngongole ija anamaliza nakapanga submit. Kuliso machange out atenge ku Mike kuja ena. Koma natuluka pa list pa janga ma defaulters. We have those names. And it's painful. What are the lessons? One, we've learned kuti ngati dziko kumphawi tili nawo chifukwa ngati dziko likupanga treat ma citizens ake mene tikupangiramo, it's just a clear sign yonena kuti we are still poor. Maiko ena ngati Zambia zinachitikaso nawonso ngati mene zatichitikirazi, koma they had time to say alimi tabwerani tikupasani 5 years ngongole imeneyi muzibweza pang'ono and they had to give them some more resources kuti apangeso. So Malawi we are still poor. 2, politics ndi imene imakhala ngati imapanga lead more than mwina nkhani ya chitukuko ndali imatsogora kwambiri kwathu kuno. Timakhulupirira kuti the best way kuthana ndi awa amene mwina ankapanga society ndi awa is to do this. Abwana, at the end of the day all of us we are Malawians, we pay taxes in this country. At the end of the day all of us we are here to see Malawi being developed ngati mena lili Tanzania, ngati mena lili Botswana, ngati mena lili achina South Africa. That's what we want. Zimakhala zomvetsa chisoni. Tikamakapanga import chimanga ku Zambia, kugula ku Zambia chimanga pompa apa. Zomvetsa chisoni. We have good soils here, we have good water here. Nthawi yathu ikupita ndi zipani poti ndikupasani mpata kwina kuti muchite kiliyeso zina. Yeah.
tizipanga bwanji manage transition pamene tikuchoka boma lina kupita boma lina mbali ziwiri kuti munali anthu ena piwale amangogwira ntchito samapanga nawo za ndale mwina ngosalakwa ndi ena adi amene amakhala kuti alali ndi zolinga zolipa aba ndalama adya ndalama za ujeni tizizipanga manage bwanji zimenezi kuti tisangotaya madzi mwina ndi mwana yemwe. I like the late Chilima. Achilima atabwera, I remember in one of the press briefings amachenjeza kaye atola nkhani ku MBC musaganize kuti chikhala chimenecho mpaka na mwakuti Achilima. So pena zimakhala bwino kuti tente ziyamba kaye mwina ndi maoning lani kungoyamba kungobwera kupha pa apapa chimene tapanga dziko ilira bwana tisaname. Malawi is divided today. There are a lot of tribal fragmentations in Malawi. Awa mitundu ina ndi sakuona na bwino. Awa ndi awa kuona ngati awa kulimbana ndife. Awa kulimbana ndife. Zinthu sizingaende. Boma likamasintha amene awinaje tende pangeza ku Botswana. I liked what Advocate Aduma Gideon Boko did to President Masisi. I like how they are working together as a country. There are no divisions. We need to copy and press that. Ya mitundu. Yes. Inu mukuti mufuna president achokere kumpoto. How do you look how when you hear yourself talk like that? Mazimva bwanji. I'm not being a tribalist, but I'm just giving an example. Napereka kuti kodi mukanena inuyo ndi kuti muzichipezera adjective yosiyana. Kusankhana mitundu. You are Itumbuka. I'm Ngoni. You are Ngoni. Yeah, you come from the north. I come from the north. I also come from the north. Yes. So tikamala mphula chocho. Yes. Mukuganiza kuti anthu amene sajokera chigawo chimene chichi. Azizimva bwanji zimezi kuti anthu awiri ochokera chigawo cha kumpoto ali mu program ndi akuuzana kuti yase president amene abwera pano pachokere kumpoto chifata isakwinako. Ino mukuzimva bwino simukuzimva kuti ndi za mitundu zimezozo mamoti mati zingonena kuti tenti sankhe munthu amene ali ndi zomuyendeza posatengera kuti akuchokera kuti. Of course, I agree with you. Ndi manena ndikupereka example nthawi imeneja kuti mtundu wa mphaka kulibe ntchito. Amaito example yano just simnainene. As long as mphaka yakugwira makoswe. So ndi mapereka kuti ngati masankho akubwerawa kutsogolo. Ino imene just simnainene. I think imene just simnaimve bwino president. Chifukwa imene jai imene imamvekera. Ndiyonera kuti. President day. Imamveka kuti. Musamakhale busy ni mtundu wa mphakayo. Ntchito imene mukufuna pamene chitika ipopo ndoti khoso agwidwe. So siningamadikire pano kuti amazopa mabwisa mpaka wa white. Timafuna wa black itu. Ndo wa black achokera kumpoto. Takatengeni mpaka wa kumpoto azaku iyayi. Tili ni mpaka kuza kugwira khoswe. Basi tu. So ine ndikuona ngati simunaimve bwino president. Titere kukhala president wa dziko amalola ndi mulungu kumwamba namene God's will overrules. So tenti dikire mulungu zimene atapange 2030 tenti dikire. Mwina tingotero. Because tikoza kumapanga pano paanda amazopa. Ndauje mwina siyeso amazopa mwina ndawanda msisi sitingadziwe mulungu anatibisira mawa. So let's just keep our fingers crossed to say 2030 mulungu apanga zotani. Munabwera mu Times Exclusive. Yes. Ngati president wa National Alliance komanso ngati msogoleri wa Mega Farmer Union. Mukamachoka pano ni mawu anje anthu amene agwira atayiwala zonse zimene munatachenza program agwire mawu yanji president Maziopa. Choyambirira mwina ndiyangane kamera kwauza Malawi kuti tiyenti pange support boma limene lilipoli. Tikamaononga katundu, tikamaononga dziko, timakhala kuti tikuononga miyoyo ya ife akuluakulu komanso ya wana. Kuli masankho ena amene akubwera. Makampeni anatha, tizapange makampeni nthawi imeneyo ikadzafika. Chachiwiri tisataye chiyembekezo. Zinthu zikuvuta, moyo kuvuta. Ndalama sikupezeka. Achinyamata akugwira ntchito usana ndi usiku. Azibambo, azimayi, anthochi, antedza akulimbikira koma zinthu sizikuyenda. Tisataye chiyembekezo. Mulungu Malawi amamukonda kwambiri. Kusintha kubwera. And mene ananenera President of America Abraham Lincoln said, never ask what the country I can do for you, but ask yourself what you can do for the nation. I believe it's time now tonse masutiwa tiachotsekaye tilimbikirebe zimene tikuchita kuti tisafike paja kuti zinthu zativutiratu.